Ao kam uringa ngkoa bwa taekan Abemama ngkoa, iai ueana ngkoa ae rangi ni kinaaki n 1600 tabun. Louis Stevenson, e kaitibo ma ngaia. E karaoa ana mwakuri ni kabirinakoia kaain Kuria ao kaain Aranuka. Aio bon te koaua are iai taekana, 1663. Bwa e roko te kaibuke. Aran teuaio Binoka. Aei. Ao ngkanne e taku te kinaiti nakon te John House: Akea te kanganga, ko na nako Abemama. Ngaia are a nako ngkanne, nako Abemama n tokan te Betua. A tokan te Betua. Ao ngke a roko i Abemama, are irua ae a reke naba butimwaeana i Abemama, ao a katukaki naba i Tanimainiku. A mena moa i Tanimainiku. Tanimainiku are te tabo are kanga iai te uabu ngkoa iai are te uabu n Amerika. N 1260, ao e kokona ni buti n uairio nako tabon te uabu arei bwa bon iai ngkekei te naan kaibuke ae a bae naba i nano i tabon te uabu, akea ngkai te uabu anne. A mena ikekei tabeua te tai. Ngkanne te tia moti i Abemama, Tobinabina. Ao e a reke ana iango te tia moti aio i Abemama bwa e nang butimwaeia te koraki aika boou aikai, a roko naakai ma te aro ae boou. Aranna bwa te Itibong, te Kaitibong. Ai aekan arana akanne, te Kaitibong. Bwa naakai a kakawakina te Kaitibong. A taromauri n te bong ae te Kaitiuanibong. Ma te Kaitiuanibong n te ataei ni Kiribati, te Kaonobong. Ao e a kanga naba n te Kaitiua? Bwa te Kaonobong, ao te bong are imwina ti aranna bwa te Tabati. Ma ngaia e aki bwa ngaia te Kaonobong arei ngaia bon te Kaitiuanibong. Ao te bong are aranna bwa te Tabati ngaia moani bongin te wiki. A roko naakai, ao a tiku ikanne. Ao e a taku Tobinabina, kam kona ni katea ami tabo i tanraken abau are i te Katiriraki. Ngaia are a nako ni kateitei ikekei. Ao a moana naba ngkanne aia reirei n te ririki 49. A roko 47 ke? Ao ngkanne a tiku ikekei, a kakaea kaain aia aro, a reke kaain te naan aro. Tabeman. Teuana Tobinabina, e a riki bwaai kaain te aro are boou. Ao a bati riki teuare Tebao, are kaain Abemama, natin Teta, a riki naba kaain te aro anne. Ao ngkanne neiere buuna e a iangoa ngkanne ae e nang katea te reirei. E a katea te reirei n te ririki 49. Are nanona uoua aia ririki ikekei, ao e a reke ana iango neiere Teaine bwa e nang katea te reirei. Ngkanne e aranaki John House bwa ngkoa te principal. Ao neierei ngkoa te tia reirei are buuna. Ao a katea te reirei i tanraken aba te Katiriraki ae aranaki bwa te Kabwaru. Anne aran te tabo anne te Kabwaru. I maeaon te kawai ngkana ko ri tanrake, ao iai te mwanono teuana ae mena iai te anti are arana Koa. Are ngkana e rang korakora te riringa ao e a rebwetau naba. Ao e bane n ongo kaain te kaawa, e a manga un te unimwaane anne. Ao a mena ngkanne naakanne i mainikuna i tanrakena. Ngkai ngkana ko nako te kabwaru, ao ko kona n nora mwin aia auti, Pastor House ma ane e bon tiku. E a uruaki ma ane e bon tiku. Te auti n reirei e aki reke mwina bwa e a manga ongo. Ti kataia ni manga nako n noria, e aki, e a rangi n rawata te kai iai. E a manga aona. Ma ngkanne, n 49, anne are a riki iai ae a bubura riki. Ngaia are a bon anga abana teuanne te Kinaiti, tarina are te Binatake, mwaneia are mena ngkai i New Zealand, Taabo are te unimwaane, are Taabo ae te unimwaane akea natina, ao abana e a tibwatibwaaki irouia nako ana utu. Ao e reke te tabo anne i Kauma. Ae ngaia ae a reke iai te ara ae Kauma. Taan abaaba iai, kanga te koraki ake a aranaki bwa te Bwanuea. Tao tabeman a rawa ni kan araniia, ma ko na kanga bwa are bon aron te katei, bwa bon anne, bon araia anne. 49, are e tei iai te Kauma, are e moa mai te kabwaru, ao 53 e a tei raoi Kauma. A maeka ngkanne i Kauma. Ae ngaia are a karaoaki te auti, auti n reirei, ao e a moa te reirei i Kauma. Te aro ni kaitibo ngkanne, are te aobiti, kautun te aro, e mena i Kauma. Ti roko i Kauma n 62. Ao te aro ae Korobu ae ngaia ae mena ngkai ae kautun te aro, e mena i Kauma. I Kauma ngkanne iai te mitinare ke te beretitenti e nako ni mena i Tanrake. Ao te reirei e mena i rarikin te kawai, are kawain te aba. Ma kam uringa bwa iai ngkoa taian taani buaka ngkoa ake i Amerika ake a maeka ikekei. Ao ngke a nako, ao iai aia tareboon ae tiku. Ao a kamaiua te tareboon anne ngkanne te koraki arei. Ngaia are ngkana a kan taetae ma te beretitenti are e mena i Tanrake, ao a taetae n te tareboon are aia tareboon i Amerika. Io anne bwa are e mena ikekei ao a kume ni kakaraki ao iai te bwai are n anaia ao a kume n taetae ni kawai. Teuare te beretitenti are i mainiku, ao naake i maeao. Akea ngkanne Pastor House bwa are a kaman nako ngkanne. E oneaki mwina ngkanne irouia mitinare aika uoman ni karokoa ae a roko ngkanne Pastor Thompson. A bati ngkanne taian mitinare rikaaki. Iai araia, ao temanna imwin temanna. Ma Korobu, akea Korobu, bwa Kauma ngkoa. I kanga n roko i Kauma, I roko i Kauma mai Tuvalu, bwa I mena i Tuvalu. Bwa au karo a bureitiman, ao a mena i Tuvalu, I iriia nako Tuvalu. Ao e a nako te taeka man te headquarter are Kauma, ae nakon te tia reirei ae te pastor, ae te pastor n Samoa. Ao I a iriia ataei ngkanne nako Kauma. E a bon tiku ngkanne atun te aro ikekei. Ni karokoa te 70 tabun, Ao e a mwananga nako Korobu ikai. Ao kam bon ataia bwa are koro kanganga n reken te aba i aon Tarawa. Ma e a reke Korobu, ao ni karokoa ngkai e manga ao naba aon Korobu. Bwa aomata a taku bwa bon abaia tabeman, ai? Ma ai ngaia anne ngkanne. E boni moa te aro mai Abemama. Ngkanne tao N nang bae ni motirawa bwa are kam a tia n ongora. Tao N na ti karakina aron te, ae tao kam na kukurei iai. Ai kabwara au bure ngkana tao kam atai araia. E a bo te bwabetito. Are antai ae na aki kani bwabetito? Ngaia te aro aio ko bwabetito, ko boni kateboaki raoi ke. Bwa are te bwabetito ae taneiai te aba iai, are e a ti katimtimaki te ran i aon ramwan te tei ke, ae uarereke. Ao ngaia aio, e bwabetitoaki ma te tei ae uarereke, ae mena, ao ni karokoa te unimwaane ae kara ke. I boni Kauma. Ao a bane ni bwabetitoaki taian aomata aikai, ao e a ruo temanna te unimwaane ngkanne bwa e na bwabetitoaki naba. Are kam bon ata are n aran te Tama, te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi ke. E kateboaki te unimwaane aio, ao ngke e tebo, ao iai te bwai ae a beti nako naba. A boni mimi. Oi, tera te bwai are, bwa are boni mataku taani mataku n te bwabetito. Ngaia ana buki ni moko. E mwaninga ni kanakoa ana buki ni moko mai taningana. Tao e a bon tibwa moko, ao e a nako naba n tebo ni bwabetito, ke? Ai aroni kanga taian taeka n reirei, koro kangangan te maiu, ae te maiu n te aro ae te kaitibong. Ko aki moko, ko aki kobe, ko aki manging, ao ai anne aron kangangan iran nanon tuan te aro aio, e? Ai ngaia anne, I aki ataia bwa antai te unimwaane anne. Ma ngaira ngkana ti a bwabetitoaki, ti a uringa ni bon raira nanora ni koaua, ke, katikui bwaai ni kabane. Bwa a na akea te bwai ae na manga beti nako mai taningara ngkana ti a bwabetitoaki. Kam bati n rabwa. Ngaia, ao e nang rabwa te Ten-Tebeau n rongorongon te ekaretia are e taekinna nakoira ni kabane. Ao te tai aio tao ti na kanakoa moa te anene te korana mairouia kaain te rarei. Te youth, ngkana kam mena ikai ao ti a bubutingkami, kam a kerake naba ni kanakoa kunami teuana. Ke kaain te kurubu n anene, ti a bubutingkami, kam a kerake ao kam a kanakoa teuana kunami. Ngaia, te kurubu n anene, taiaoka, kam a kerake naba ikai. Eng, ao e rabwa kunaia kaain te youth. Ao n te tai aio ti nang kanakoa te rarei, te rangko. Aio, ti nang, ngaia, ti nang kanakoa te rarei, te kamatenano ke. Ao ti na moanna mairouia ataei, mairouia kaain te baby step. Ngaia akea, ao akea te baby step, ao ngkanne ti nang roko irouia kaain te, are i aona riki te kindergarten. Ngaia. Ngaia kaain te kinda. Ami kamatenano, iai ke akea, ao e a kerake teuaei ke? Antai raon teuaei? Ngaia, ao kam a teirake naba teuana teuaei. Ngaia, are i aona te primary. Kam a teirake naba bwa ti na ongora ami kamatenano ke? Ngaia. Ngaia, tauraoi. Teuana, uoua, ena. 9 is 9. The road, the rock, long, healthy, and finish. Kabaneana, teuana, ao kerake, one, two, go. 29 is 9. To the Lord our God belong mercy and goodness. Kam rabwa. Ngaia, ao are imwina ngkanne. Ngaia, ti a manga kanakoa ngkanne aia kamatenano kaain te Pathfinder. First Peter 3 verse 8. Finally, all of you, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble. First Peter 3 verse 8. Finally, all of you, be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble. Ngaia, kam rabwa naba kaain te Pathfinder. Ao ngkanne ti nang roko riki i aona ke, ti nang ongora ngkanne aia kamatenano mwaane, ngkana iai ami kamatenano mwaane ao kam a kanakoa naba. Ngaia, ao e a nako aia kamatenano mwaane iroun Ten Anre, ao ngaia ti a manga roko ngkanne n aia kamatenano aine. Kabwara au bure, kanakoa riki. Ngaia, iai riki aia kamatenano mwaane. Ngkana ko kariataata ao ko na karinanoaki, ma ngkana ko karinanoaki nako, ao ko na karinataataaki. Ko rabwa. Aia. Aia, e rabwa. Iai riki taiaoka ngkana iai mwaane. Ngaia, e aki raba ke, tao bwa tao a boni babane mwaane ao ti a kanakoa ngkanne te kamatenano nakoia aine, aine ami kamatenano. Ngaia. Ao e aki raba naba ke aine, ao ngkai te tai aio a moanna.